Taib. Dalam kitab yang ada dengan saya diberikan tadi oleh Tuan Imam kita, muka surat 17. So kita akan terus kepada apa nama, ada yang belum bawa buku lagi? Okey, kalau gitu saya pakai bahasa Arab saja, lebih senang. Taib. Nanti kalau ada bukunya boleh dijadikan panduan ya. Dalam kitab ini penulis ada memberikan penjelasan kenapa seseorang perlu belajar sirah. Yani setiap ilmu itu ada tujuan daripada mempelajarinya. Mempelajari ilmu fiqh untuk mengetahui hukum hakam. Mempelajari ilmu akidah untuk memperkuat kita punya iman dan pengetahuan dalam ilmu tauhid. Belajar ilmu tafsir untuk memahami maksud Allah di dalam Al-Quranul Karim. Namun orang kalau belajar sirah, apa tujuannya mempelajari sirah? Mempelajari sirah ini tak sama dengan kita belajar sejarah yang lebih kepada penceritaan sahaja. Tapi belajar sirah ini, kata penulis di sini mengatakan, orang yang belajar sirah ini pada dasarnya belajar memahami hakikat Islam yang ada pada perilaku Rasulullah. Karena definisi yang saya jelaskan di awal tadi, kalau sirah itu adalah penceritaan tentang Nabi dan iktibar yang perlu diambil daripada beliau, maka kita akan kembali status Nabi ini apa? Siapa beliau ini? Ya kan? Baginda Rasulullah adalah manusia yang diutus oleh Allah untuk menjadi Nabi dan Rasul, menyampaikan risalah Islam. Jadi Islam tak akan dikenali tanpa kita mengenali yang membawa Islam itu sendiri, yaitu Rasulullah. Dengan demikian, belajar sirah adalah belajar praktikal Islam melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala halnya. Dalam segala perbuatannya, Islam hanya akan dapat difahami melalui praktikal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingin memahami dustur, undang-undang di dalam membina rumah tangga adalah contohnya pengajarannya ada kepada Rasulullah. Ingin berbicara tentang sistem perekonomian, maka rujukannya adalah Rasulullah. Bila ingin berbicara tentang bisnes jual beli, maka panduannya adalah Rasulullah. Bila ingin mendidik anak bangsa, generasi, panduannya adalah Rasulullah. Bila ingin berbicara tentang tata negara pun contoh dan tauladannya ada kepada Rasulullah. Menjadi seorang ayah contohnya adalah Rasulullah. Jadi dalam aspek kehidupan kita sebagai seorang muslim untuk memahami Islam, contohnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin orang kenal kepada Rasulullah, semakin ia kenal kepada Islam. Dengan demikian, apa saja yang kita tahu tentang Islam, rukun iman dan ihsan, dan apa saja hukum hakam yang kita tahu, semua bersumberkan kepada Rasulullah, dan bukan ulama tulis, tu ambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i tulis kitab Ar-Risalah atau kitab fiqh daripada mana kalau bukan diambil daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh demikian, kata beliau di sini mengatakan bahwasanya tujuan mengkaji atau belajar sirah bukan sekedar penceritaan kisah, tetapi ingin memahami hakikat Islam itu sendiri yang menyatu kepada kepribadian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, semua yang terkait dengan baginda Rasulullah itu dipantau oleh Allah. Gerakan matanya menjadi sumber hukum, tutur katanya menjadi sumber hukum, tindakannya menjadi sumber hukum. Bukankah ahli hadis ketika ingin memberikan definisi, takrif kepada hadis Nabi, katanya perkataannya, perbuatannya, dan juga diamnya. Diamnya Nabi itu sumber hukum.
Kalau ada sesuatu yang terjadi di hadapan Nabi, Nabi diam, tak komen. Berarti benda yang berlaku di hadapan Nabi itu boleh. Karena kalau tak boleh, Nabi tak akan diam. Diamnya Nabi sumber hukum. Ini diamnya saja. Kemudian sifat khilqi. Sifat khilqi ini sifat tubuh badan Nabi SAW. Nabi berjanggut contohnya. Ya kan? Maka orang berjanggut mengikut Nabi SAW akan menjadi satu ibadah juga. Jangan pelihara janggut untuk nampak handsome. Atau berjanggut supaya tak nampak macam lain daripada yang lain. Nawaitu itu kena menjadi ukuran kepada seseorang ketika meniru hatta perawakan baginda Rasulullah SAW. Katanya Nabi kalau berjalan tatapan matanya itu ke hadapan, tak toleh kanan kiri macam orang tak tentu arah. Orang kalau berjalan begitu meniru kepada Nabi akan menjadi sumber hukum juga, karena cara jalannya seperti cara Nabi Muhammad SAW. Nabi kalau duduk makan ada cara duduk tersendiri. Jadi perbuatan Nabi itu sendiri menjadi sumber hukum bagi orang. Termasuk sifat khuluqi, sifat akhlak Nabi Muhammad SAW, kelembutannya, sifat generousnya, jujurnya, amanahnya. Kesemua itu adalah menjadi sumber hukum. Baik itu perkataan, baik itu perbuatan, termasuk diamnya, sifat tubuh badan Nabi, dan juga sifat akhlak Nabi Muhammad SAW. Dan Islam tidak keluar daripada hal-hal yang saya sebutkan tadi yang menyatu kepada baginda Rasulullah SAW. Diperincikan oleh penulis di sini tujuan kita belajar sirah. Apa tujuan kita belajar sirah? Yang pertama, fahmu syakhsiyatir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nabawiyyah min khilal hayatihi wa dhurufihi allati 'asha fiha. Tujuan belajar sirah ini ingin memahami syakhsiyah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi. Sebagai seorang nabi dalam segala kehidupannya yang menjadi contoh kepada kita. Artinya orang melihat kepada baginda Rasulullah ada pelbagai. Bagi golongan orientalis dan orang-orang yang sekuler akan melihat bahwasanya baginda Rasulullah adalah seorang yang abqari, intelektual, yakni seorang yang cerdik, pandai. Golongan orang-orang seperti ini hatta daripada kalangan orang Islam pun juga yang berpikiran atau berpemikiran orientalis atau sekuler lebih melihat kepada kecerdikan Rasulullah SAW sebagai seorang insan yang berjaya membawa agama dan diikuti oleh sekian ramai orang sampai zaman ini, dirujuk kepada kepandaiannya atau intelektualnya. Hal ini menjadi satu kesalahan besar. Apa sebabnya? Bila melihat Nabi sebagai seorang intelek, maka akan merujuk kepandaiannya itu berdasarkan daripada akal fikirannya. Sementara Rasulullah SAW, apa saja tindakannya itu wahyu dari Allah, bukan hasil daripada pikirannya. Walaupun beliau seorang yang bijak, seorang yang intelek, ya, tapi untuk dikenali beliau sebagai seorang intelek adalah satu kekeliruan yang besar, karena akan menjadi kesamarataan dengan orang lain yang mungkin mempunyai kepandaian dan kecerdikan seperti Nabi SAW. Siapa orang yang dikatakan seorang yang cerdik, lalu orang lain tak boleh cerdik seperti dia atau lebih cerdik? Tak ada orang boleh nak halang, karena cerdik itu diukur oleh akal fikiran. Tapi kalau orang itu adalah menerima wahyu daripada Allah, siapa boleh mendakwa dirinya sebagai Nabi menerima wahyu dari Allah SWT? Tak ada. Kalau orang lain cerdik pandai, aku boleh lebih cerdik daripada dia. Dia makan nasi, aku makan nasi juga. Ya kan, dia belajar, kita belajar juga. Tapi kalau Nabi, boleh orang belajar boleh jadi Nabi? Tak boleh. Dengan demikian, mengenali Rasulullah SAW, kepribadiannya sebagai seorang Nabi dan bukan sebagai seorang intelek seperti mana dikatakan oleh golongan orientalis. Kenapa kita perlu meyakini Nabi, kepribadian Nabi sebagai seorang Nabi?
dengan mengetahui identiti Nabi, insan yang dipilih oleh Allah mendapatkan wahyu melalui Jibril alaihissalam, maka ini ada kaitan dengan ketuhanan dan bukan ada kaitan dengan kepribadian orang itu menjadi seorang tertentu yang memiliki kelebihan atau perkara yang luar biasa. Kemanusiaan Nabi itu berbeza dengan kemanusiaan manusia biasa, walaupun dia seorang yang cerdik. Seorang cerdik, seorang intelek boleh salah, tapi Nabi tak boleh salah. Apa sebabnya? Sebab tindakan Nabi itu menjadi sumber hukum kepada orang lain, maka Nabi tak boleh salah. Karena kalau tindakan Nabi salah, maka hukum salah, orang yang ikut pun akan juga salah. Oleh sebab itu, Nabi sentiasa dipantau oleh wahyu. Dengan demikian, hikmah pertama kita mengkaji sirah adalah ingin mengetahui kepribadian Nabi sebagai Nabi yang diikuti dan tak mungkin salah. Jadi bila ada kejadian-kejadian yang terjadi kepada Nabi bertentangan dengan akal fikiran kita, yang betul Nabi, bukan akal fikiran kita. Apa sebabnya? Sebab beliau Nabi dan tak mungkin salah. Kenapa kita mengadakan demikian? Kalau beliau manusia biasa boleh salah, kenapa kita ikut manusia yang boleh salah? Faham dong? Dan dengan demikian mengkaji sirah, memahami kepribadian Nabi sebagai Nabi untuk diikuti, dan yang diikuti itu tidak mungkin salah. Satu peristiwa di zaman baginda Rasulullah SAW yang Nabi mengatakan, saya ini Rasulullah, yang ini tak mungkin salah. Contohnya dalam Quran Allah menceritakan, laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjidal harama insyaallah aminin. Nabi bermimpi, dan mimpi Nabi ini adalah mimpi yang benar, wahyu. Allah kisahkan dalam Quran, isi kandungan mimpinya, Nabi masuk ke Masjidil Haram dalam keadaan aman dan mencukur rambut. Maka Nabi packing, jom kita pergi umrah. Sahabat ikut. Di perjalanan sampai di Hudaybiyah, orang-orang musyrikin di Mekah menghalang Nabi untuk masuk ke kota Mekah. Katanya kalau kamu masuk akan berlaku pertumpahan darah, karena Mekah waktu itu masih dikuasai oleh kaum musyrikin. Singkat cerita, untuk ambil hikmahnya, Nabi ambil keputusan, jom kita balik. Potong binatang korban, lepas itu kita balik, cukur rambut, lepas itu kita balik. Sayyidina Umar datang kepada baginda Rasulullah dan bertanya beberapa soalan, di antaranya mengatakan kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa kita ini mesti merendahkan diri dan ikut apa kehendak orang-orang musyrik Mekah tu, yang suruh kita balik kemudian kita balik? Bukankah kita lebih mulia daripada mereka? Bukankah kita berada di pihak yang benar dan mereka dalam pihak yang salah? Bukankah engkau berjanji kepada kami untuk masuk ke kota Mekah, yakni melalui mimpi yang Nabi lihat? Kata Nabi menjawab singkat kepada Sayyidina Umar, ya Umar, saya Rasulullah. Yakni bila saya bercakap, bertindak sesuatu, ini berdasarkan dengan statusnya sebagai seorang Rasul yang dipantau oleh Allah dan diperintahkan oleh Allah, tak akan suruh balik ke Madinah tanpa ada izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Umar, saya Rasulullah dan Allah tidak akan menghampakan saya. Hari ini saya disuruh balik, saya balik. Apa yang berlaku? 2 tahun kemudian, kota Mekah itu bukan lagi Nabi masuk ke kota Mekah untuk pergi umrah. 2 tahun setelah peristiwa itu, kota Mekah jatuh ke tangan Nabi SAW. Sudah dikawal, dikuasai, bila-bila masa boleh pergi ke kota Mekah. Dengan apa? Dengan khabar yang Nabi beritahukan, saya ini Rasulullah. Tindakan saya bukan daripada keinginan saya. Apa yang saya keluarkan statement ini bukan daripada hawa nafsu saya, tapi ini wahyu daripada Allah. Walaupun nampak dari segi akal fikiran tak logik. Dah jalan hampir 1 minggu daripada Madinah menuju ke Mekah, sampai Hudaybiyah sikit je nak masuk pergi kota Mekah, Nabi kata jom kita balik. Ya kan? Ikut hukum akal mana boleh. Dah susah payah berjalan hampir 1 minggu, sikit lagi. Ikut hukum akal tak logik.
Nabi mengatakan, saya Rasulullah. Artinya, serahkan pada saya, percaya pada saya, tafwid, taslim, yakni pasrah kepada apa yang saya sampaikan. Saya Rasulnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Contoh seperti ini yang memberikan penjelasan kepada sahabat tentang identiti Nabi, yang tak mungkin salah. Contoh yang kedua, ketika Nabi bermusafir dengan para sahabat lalu singgah di satu tempat dan Nabi dihidangkan makanan. Satu sahabat potong kambing, ya kan? Kemudian baginda Rasulullah SAW bagi tahu, coba hidangkan kepada aku zira', ini paha kambing bagian hadapan. Berikan kepada Nabi, dimakan Nabi. Habis, kata Nabi, bagi kepada aku zira', sekali lagi. Makan, habis lagi. Kemudian Nabi minta balik, bagi kepada aku zira'. Berapa kali Nabi minta? 3 kali. Kaki kambing yang depan itu ada berapa? Ada 2. Ikut hukum akal, kaki kambing ini atau paha kambing di hadapan ini hanya ada 2 saja. Nabi minta 3 kali. Tukang masak bagi tahu, ya Rasulullah, kaki kambing yang depan itu ada 2 saja. Kata Nabi, kalau kamu diam, ambil saja daripada periuk tu, kamu akan jumpa itu paha kambing selagi aku minta. Ketika ada pertembungan di sini antara akal fikiran dengan apa yang diperintah dan dibuat oleh Nabi, yang betul Nabi. Walaupun akal fikiran kita kata salah. Yang terakhir contohnya, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu warḍah mendapat khabar daripada Abu Jahal kalau Nabi pergi ke Masjid Al-Aqsa dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, pergi balik dalam sebahagian malam. Kata Abu Jahal mengatakan, kita pergi 1 bulan, balik 1 bulan, awak pergi balik semalam ke? Kata Abu Jahal. Kata Nabi, ya, aku pergi semalam dan aku balik semalam. Kata Abu Jahal, kata, kalau aku panggil orang, kau akan bagi tahu pada mereka macam mana kau bagi tahu pada aku? Kata Nabi, aku bagi tahu. Untuk apa nak sembunyi? Panggil orang. Ini peluanglah Abu Jahal untuk apa? Untuk membunuh kepribadian Nabi. Killing of character. Orang nak jatuhkan orang lain itu untuk tidak diikuti, kepribadiannya itu dibunuh, dijatuhkan, marwahnya itu dijatuhkan, diaibkan, dihina, supaya orang lain tahu ini orang hina, jatuh. Tujuannya adalah untuk tidak diikuti oleh orang lain. Alangkah banyaknya zaman sekarang ini, kalau kita bersaing dengan seorang ini, geram dengan dia, kita tulis Facebook saja, tangan gatal. Geram dengan satu orang. Yang dilakukan oleh Abu Jahal seperti itu, panggil orang-orang semua. Diceritakan oleh Nabi, ketika diberitahukan semalam aku pergi Baitul Maqdis, semalam aku balik, ada pegang kepala macam ni, ada terus tolak macam tu. Falhasil, sampai kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata Abu Jahal mengatakan, kawan kamu mengatakan semalam pergi Baitul Maqdis dan semalam dia balik juga. Kata beliau mengatakan, kalau itu, yani kalau Nabi cakap macam tu, dia betul, dia jujur. Sayyidina Abu Bakar tak tahu ke? Pergi Baitul Maqdis 1 bulan, balik 1 bulan. Sayyidina Abu Bakar pun dah pernah pergi dah. Sebelum Nabi pergi, Sayyidina Abu Bakar pernah pergi. Memang perjalanan 1 bulan pergi, 1 bulan balik, 2 bulan. Tapi ketika berhadapan antara akal fikiran dengan apa yang Nabi cakap, yang betul cakap Nabi. Faham dong? Sikap kita kepada kepribadian Rasulullah macam tu. Yang Nabi buat, yang Nabi cakap adalah betul. Kalau sekarang ada orang jumpa ahli saintis contohnya, ya kan, jumpa sesuatu yang bertentangan dengan apa yang dikata Nabi, nak ikut saintis, nak ikut Nabi? Ikut Nabi SAW. Hatta sejuta saintis cakap bertentangan dengan Nabi yang cakap, yang betul Nabi. Sebab saintis sekarang boleh dipertikai oleh saintis yang akan datang.
Tapi Nabi 14 abad sampai sekarang tak ada orang nak komplain. Yang komplain akhirnya pun juga hilang juga, jumpa jawabannya, ya kan? Nah, ini yang pertama, kenapa kita belajar sirah. Yang kedua adalah an yajidal insanu baina yadayhi suratan lil muthulil a'la. Agar supaya manusia itu mendapati contoh untuk diikuti. Kalau tadi berkeyakinan Nabi adalah Nabi yang diutus oleh Allah dan tak ada salah, itu terkait dengan kita punya hati dan keyakinan kita. Yang kedua adalah seseorang itu mendapati orang yang hebat, yang tidak salah untuk diikuti. Yani kalau mengikuti, yang diikuti diyakini tak mungkin salah, kita ikut confident, kita follow, kita percaya dan kita yakin. Berbeza dengan ikut orang biasa, boleh salah boleh betul, tapi ikut Nabi pasti betul. Daripada mana kita boleh tahu cara membina sebuah rumah tangga selain daripada panduan praktikal Nabi SAW? Kita macam mana boleh tahu susunan acara atau susunan pernikahan itu boleh sah macam mana kalau bukan daripada melihat praktikal Nabi juga berkahwin? Dalam rumah tangga kita ada masalah. Macam mana nak selesaikan masalah rumah tangga kita? Nabi SAW pun juga berumah tangga dan ada masalah. Beliau ada masalah tentang perasaan, beliau ada masalah dengan ekonomi, beliau ada masalah dengan nafkah, beliau ada masalah dengan macam-macam dalam rumah tangganya. Macam mana kita akan menyelesaikan permasalahan rumah tangga kalau tidak ada yang boleh dicontohi cara menyelesaikan rumah tangga? Dan kalau kita melihat banyaknya permasalahan rumah tangga dan berakhir dengan hal yang tidak diinginkan, adalah disebabkan oleh kerana hilangnya tauladan bagi rumah tangga itu untuk menyelesaikan permasalahan. Siapa yang kata kalau Nabi tak ada masalah nafkah dan ekonomi dalam rumah tangganya? Ada. Berapa banyak orang bermasalah karena rumah tangga, masalah nafkah, dan berakhir dengan perceraian? Bukan dia seorang je berhadapan dengan masalah nafkah. Nabi berhadapan dengan masalah nafkah. Orang berhadapan dengan istrinya yang cemburu kuat. Nabi ada masalah juga dengan istrinya yang cemburu kuat. Siapa yang akan dicontohi dalam ini, salah contoh sajalah dalam masalah rumah tangga untuk dapat kita selesaikan, kalau bukan orang yang tidak pernah berbuat salah sekalipun untuk menjadi contoh bagi kita dalam penyelesaian urusan rumah tangga. Kiaskan dengan hal yang lain, masalah dengan jiran, masalah dengan anak, masalah dengan orang tua, masalah dengan sesiapapun juga. Baginda masuk ke rumah, didapati istrinya Ummu Habibah mengatakan, "Ya Rasulullah, orang tua saya akan datang menjumpai saya tak kasih pasal dia tak beriman." Kata Nabi, "Kenapa kamu tak kasih? Itu kan orang tua kamu." Diperintahkan menyambung silaturahim dan hormat kepada orang tua walaupun tidak beriman. Daripada mana kita tahu hormat kepada orang tua tidak beriman kalau bukan daripada praktikal Rasulullah SAW sendiri? Dan dalam hal ini mengkaji sirah adalah ingin menjadikan Nabi tauladan pada kita apapun status kita, sebagai seorang suami, sebagai seorang istri, sebagai orang tua, sebagai anak, sebagai tetangga, sebagai kawan, sebagai pekerja, sebagai apapun juga. Akan didapati contohnya ada kepada Rasulullah SAW. Kita sedih, Nabi pun sedih. Kita gembira, Nabi pun gembira. Kita lapar, Nabi pun lapar. So pada setiap bahagian yang kita ada, itu ada pada baginda Rasulullah. Hanya tak semua orang yang berhadapan dalam kehidupannya pelbagai macam masalah yang mencontohi Rasulullah, yang juga berhadapan dengan masalah yang sama untuk kita contohi kepada beliau. Jadi mengkaji sirah adalah menjadikan Nabi ikon, idola, contoh, tauladan
dalam segala kehidupan manusia. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ada orang pakai kain pelekat di zaman Nabi SAW. Kain pelekatnya itu agak labuh ke bawah, Kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan kepada si fulan tu, "Hai fulan, angkatlah kau punya kain pelekat tu." Kata si fulan tu mengatakan, "Ya Rasulullah, kain tu yang labuh ke bawah kena kepada tanah, harganya murah, kotor pun tak apa." Kata Nabi, engkau tak ada orang yang patut engkau ikuti ke? Yang dimaksudkan adalah Rasulullah sendiri. Didapati beliau memakai kain pelekat lebih daripada atau di atas buku lalinya. So dalam hal ini Nabi mengingatkan kepada si fulan tadi, hatta memakai kain pelekat pun juga ditunjukkan contohnya oleh Nabi SAW, apatah lagi dalam hal-hal yang lainnya. Jumpa ada budak kecil makan pakai tangan kiri, budak kecil. Nabi mengatakan, "Hai budak, kalau kamu makan baca bismillah, makan dengan tangan kanan dan makan makanan yang hampir dengan kamu." So dijadikan oleh Nabi SAW budak kecil itu mencontohi Nabi hatta dalam makannya pun juga, dan ini tujuan utama juga mengkaji sirah. Yang ketiga, kenapa kita belajar sirah? Kita belajar sirah bertujuan untuk memahami maksud Allah dalam Al-Quranul Karim. Ingin memahami maksud Allah dalam Al-Quranul Karim, yakni ingin memahami Al-Quranul Karim, ingin memahami firman Allah dalam Quran. Kita dalam Al-Quranul Karim diperintahkan ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Hai orang beriman, kalau kamu ingin salat, maka basuhlah wajah kamu dan kedua tangan kamu sampai siku-siku, usaplah kepala kamu dan basuhlah kaki kamu sampai kepada buku lali. Tayyib. Allah hanya suruh apa? Basuh wajah, tangan, kepala usap, dan juga kaki juga dibasuh. Macam mana? Wajah ni macam mana? Sampai mulut ke? Atau sampai sini ke? Sampai macam mana kita nak tahu mana pada batasan wajah yang perlu untuk dibasuh ketika wuduk? Melalui praktikalnya Nabi. Ketika Nabi berwuduk basuh tangan, macam mana Nabi wuduk ketika basuh tangan? Tuang macam ni ke, atau tangan tu sampai suku-suku ngam sampai sini ke, ya kan? Macam mana kita nak tahu? Melalui praktikal Nabi. Demikian juga ketika mengusap kepala, macam mana mengusap kepala? Macam ni ke, macam ni ke? Macam mana kita nak tahu? Praktikal Nabi. Demikian juga ketika basuh kaki. Jadi ayatnya ada, praktikalnya siapa yang boleh kita ikuti? Baginda Rasulullah. Allah suruh kita salat dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sesungguhnya salat itu wajib bagi orang beriman dengan waktu yang ditentukan. Bila waktunya? Macam mana cara salatnya? Dalam Quran hanya diperintahkan kita salat, tapi niat macam mana, takbiratul ihramnya macam mana, Fatihahnya macam mana, gerakan rukuk sujudnya macam mana, praktikal daripada Nabi SAW. Jadi mengkaji sirah, memahami maksud Allah dalam Quranul Karim. Allah bercerita tentang perang Badar contohnya. Dalam Quran ada cerita tentang perang Badar, ada perang Khandaq, ada perang Uhud. Macam mana kita nak tahu sistem strategi dalam peperangan? Melalui praktikal Nabi SAW. Allah berfirman dalam Quran tentang masalah jual beli. Macam mana kita akan tahu sistem jual beli melainkan daripada praktikal Nabi SAW. Dan dengan demikian mengkaji sirah Nabi pada hakikatnya adalah memahami maksud Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran Al-Karim.
tidak mungkin Quran difaham tanpa Rasulullah. Yang keempat, tujuan kita belajar sirah Nabi adalah agar supaya kita mempunyai tambahan wawasan yang luas dalam ilmu pengetahuan agama khususnya. Belajar sirah Nabi untuk menambah wawasan ilmu pengetahuan yang luas dalam agama, baik itu tentang akidah atau syariah atau akhlak. Agama ini ada 3 rukun. Yang pertama adalah akidah, yang kedua adalah syariah, yang ketiga adalah akhlak atau ihsan. Akidah menyentuh tentang ilmu tauhid atau ilmu iman. Syariah menyentuh tentang ilmu hukum hakam atau ilmu fiqh. Akhlak atau ihsan lebih menyentuh kepada ilmu hati, yaitu tentang tazkiyah, pembersihan hati dan jiwa. Itu rukun agama. Kalau rukun Islam 5 lah, rukun iman 6, rukun ihsan 2. Kesemua itu namanya rukun agama. Dalam hadis yang cukup masyhur diriwayatkan oleh Imam Muslim, seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertanya kepada baginda Rasulullah 3 soalan. Katanya, "Ya Muhammad, ceritakan kepada aku tentang Islam." Nabi jawab rukun Islam yang 5. Kemudian mengatakan, "Ya Muhammad, beritahu kepada aku tentang iman." Nabi jawab rukun iman yang 6. Kemudian dia bertanya, "Ya Muhammad, beritahu kepada aku tentang ihsan." Nabi jawab, ihsan adalah engkau sembah Allah seakan-akan engkau lihat Allah. Kalau engkau tidak mampu berbuat demikian, maka yakinlah kalau Allah melihat kamu. Ada berapa soalan? 3 soalan. Kemudian ditanya tentang tanda-tanda hari kiamat yang merupakan cabang daripada rukun iman, karena rukun iman ada beriman kepada hari akhirat. Diperincikan apa tanda-tandanya hari akhirat itu, yakni hari kiamat akan terjadi. Kemudian setelah pergi lelaki tadi, Nabi bertanya kepada Sayyidina Umar, "Umar, kamu tahu siapa yang bertanya tadi lelaki itu?" Kata Sayyidina Umar, "Allah dan Rasulnya yang tahu." Kata Nabi, "Itu tadi Jibril datang kepada kamu mengajarkan agama kamu." Mengajarkan agama kamu. Jadi ada mengajarkan agama melalui berapa soalan yang ditanya oleh Jibril kepada baginda Rasulullah? 3 soalan. Islam, iman, dan juga ihsan. Islam yang dimaksudkan di sini tentang syariah, hukum hakam. Karena dijawab oleh Nabi tentang sholat, tentang puasa, tentang zakat, dan tentang haji rukun Islamnya. Kemudian iman tentang ilmu akidah, dan ihsan tentang ilmu at-tazkiyah atau ilmu at-tasawuf atau ilmu al-akhlak. Itulah rukun agama. Jadi memahami sirah Nabi adalah memberikan kadar wawasan yang lebih luas untuk memahami agama, baik itu daripada aspek akhlaknya, akidahnya, dan juga termasuk syariahnya. Karena kita akan mengetahui hukum hakam melalui praktikal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Contohnya berkenaan dengan orang memakai emas, ya kan? Kemudian Nabi mengatakan emas ini halal bagi kaum wanita umatku, haram bagi kaum lelaki daripada kalangan umatku. Sedangkan demikian orang akan tahu memakai emas itu halal bagi kaum wanita, haram bagi kaum lelaki. Ini hukum hakam. Kemudian ada seorang wanita, dia ditanya, dia wanita tu bisu atau tak boleh berkata, adakah dia beriman atau tidak. Kemudian ditanya, macam mana pengetahuan kamu tentang Tuhan? Dia mengatakan begini, maksudnya Allah Maha Tinggi. Maka Nabi mengatakan dia orang beriman, yakni karena meyakini Tuhan bukan berhala yang disembah.
Maka dalam hal ini Nabi declare wanita itu sebagai seorang yang beriman. Ada seorang lelaki, dia dalam perjalanan berjumpa dengan pengembala kambing. Kemudian si pengembala kambing itu mengucapkan Assalamualaikum. Lelaki yang lalu ini mengatakan, ini ucap salam ini dia nak sembunyikan dirinya, dia ini adalah orang kafir, tidak beriman. Baik kita bunuh dia dan kita ambil ini kambingnya sebagai harta rampasan perang. Maka dilakukan. Berita sampai kepada baginda Rasulullah. Maka turun firman Allah Subhanahu wa taala menegur kepada perbuatan mereka, jangan kamu bunuh kepada orang yang mengucapkan salam. Dan hukum hakam dapat dikaji, dapat diketahui melalui praktikal sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk juga akhlak. Dan yang kelima, yang terakhir, mengkaji sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi bekalan utama bagi pendakwah dan juga bagi murabbi atau muallim, menjadi menanamkan jiwa pendidik kepada muballigh, kepada ulama, kepada guru, kepada ustaz. Lebih kurang macam itulah yang bertugas menyerupai tugasan Nabi, mengajar, menyampaikan, mendidik. Hendaklah banyak mengkaji sirah supaya tahu cara Nabi mendidik, sebab Nabi diutus untuk mendidik sebagai muallim, sebagai murabbi. Beliau bersabda, innama bu'ithtu muallima, saya ini diutus oleh Allah sebagai seorang muallim, pendidik. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah, kalau kita tengok dalam sejarah sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memberikan contoh kepada kita banyak langkah-langkah atau plan untuk mendidik. Macam mana mendidik orang? Datang seorang lelaki kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi tengah khutbah. Kemudian dia berdiri, dia cut khutbahnya Nabi. Gal ya Rasulullah, hari kiamat itu bila? Tak tahu dia mimpi apa semalam. Dia tanya, Nabi dengan khutbah, di cut dia punya khutbah. Sahabat marah kepada lelaki itu. Di sini Nabi mengajarkan bagaimana menyikapi kepada orang yang tidak sopan, yang pada ketika itu dia tak tahu kalau perbuatannya itu tidak sopan. Jadi ingin menegur dan memarahi orang, pastikan orang itu sebelum dimarah, dia tahu tak kalau dia buat salah. Kalau dia tak tahu buat salah, dia akan pelik. Kau marah kepada aku pasal apa? Dia tak merasa bersalah. Jadi ketika lelaki itu, dalam riwayat yang lain, lelaki Badui itu pergi ke mana? Pergi ke masjid, pergi ke masjid, dia angkat dia kain belakang, dia buang air di sudut masjid. Di hadapan orang, ini tekan Nabi ada di situ. Apa yang dilakukan? Menodai kehormatan masjid. Mendedahkan auratnya di hadapan orang. Ya kan? Berapa banyak dosa yang dilakukan. Kaum muslimin yang ada di hadapan Nabi masa itu marah, ingin halau lelaki tadi. Kata Nabi, jangan, biarkan dia selesai dulu. Kalau dihalau itu kan makin kecicir kemana-mana itu nanti. Dibiarkan sampai selesai. Nabi kata, ambil satu baldi air, tuangkan di tempat najis itu. Dipanggil lelaki itu. Lelaki itu masih datang menuju kepada baginda Rasulullah. Sahabat yang ada di hadapan Nabi, muka mereka itu nampak marah kepada Badui itu. Kata Badui itu mengatakan, kamu tengok aku lain macam pasal apa? Dia tak merasa berbuat salah, dia tak tahu. Bagi dia mungkin di negerinya atau di kampungnya benda itu benda biasa, namanya dari dusun, dari pedalaman. Tak melihat benda itu salah karena kehidupan dia di tempatnya mungkin tak jadi masalah. Kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan, wahai saudara Arab, perbuatan kamu tadi salah. Ini masjid, tak boleh berbuat begitu.
Diberitahu oleh Nabi, ini masjid, tempat ibadah, tempat salat, dan bukan tempat yang kamu lakukan. Katanya, ya Rasulullah, aku tak akan buat lagi. Setelah diberitahu, dia baru tahu, dia kata, aku tak akan buat lagi. Setelah diajar, kemudian dia angkat tangan, ya Allah, ampunkan dosa aku dan Muhammad, yang lain jangan kau kasih ampun. Dia geram. Kenapa itu Badui marah kepada sahabat yang lain? Sebab sikap para sahabat dalam hal ini, memanglah siapa tak geram orang berbuat begitu di masjid, tapi memahami kondisi dan jiwa pendidik itu sendiri untuk mendidik kepada lelaki tadi. Nabi tegur sekali lagi, wahai saudara Arab, ruang kabulnya doa ini luas. Jangan kau sempitkan aku dengan engkau saja, yang lain pun juga engkau doakan juga, kata Nabi SAW. Fasyahid di sini menyikapi kepada orang sehingga Badui itu menjadi orang yang sedar dan insaf adalah ketika dididik, ketika diajar, dan tidak dengan cara emosi, marah, tengking sana dan seterusnya. Ini memerlukan kepada kekuatan mengawal kepada emosi ketika mendidik. Dan ini bagi mubaligh, bagi pendakwah, bagi ustaz, bagi cikgu, ini perlu banyak mengkaji tentang sirah Nabi, cara mendidik, dan itu banyak menguji kepada kesabaran. Oleh sebab itu, kenapa para anbiya itu dilatih oleh Allah pada awalnya untuk mengembala kambing? Disebabkan oleh kerana kambing ini di antara binatang-binatang yang lain yang paling nakal. Kalau lembu ikut saja macam tu. Kalau kambing dia ada perangai sendiri, lebih-lebih kambing Arab. Dia lompat sana lompat sini. Kata Sayyidina Ali, perumpamaan saya dengan hawa nafsu saya ini adalah umpama orang mengembala kambing. Kalau kambing tu ramai, kadang-kadang kambing tu pergi sana sorang-sorang, penjaga tu akan pergi halau lah, jom gabung dengan yang lain. Dia halau kambing tu. Kalau sekarang pakai apa ni, pakai anjing, ya kan. Jadi kambing tu supaya tak pergi sendiri, nanti makan sendiri dimakan serigala. Pengembala tu masa pergi ke sana untuk halau kambing tu supaya bergabung dengan yang lain, kambing sebelah sini pergi sana, dia akan pergi juga. Ulang alik macam ni menguji kepada kesabaran. Jadi mengembala kambing itu melatih at-tahammul, melatih emosi ini untuk tidak mudah meluat dengan apapun yang berlaku kepadanya. Orang yang paling lemah adalah orang yang suka emosi. Orang yang paling lemah diusik sikit melenting sampai ke langit, hatta dia punya otot besar, hatta nak dikatakan siapa dia. Kalau suka marah, lemah pada sikapnya. Laisa syadidu bisur'ah walakinna syadid man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang kuat itu, kata Nabi, adalah orang bukan orang yang kuat itu bukan orang yang punya otot besar. Orang yang kuat adalah orang yang dapat mengawal emosinya ketika dia marah. Faham dong? Ada orang datang kepada baginda Rasulullah. Dia datang dengan dia ada bawa pedang di sini, kemudian ada pisau di sini, kemudian dia ada panah di sini. Yani semua alat persenjataan ada semua. Dia bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, beri nasihat kepada saya. Nabi kata, jangan marah. Dia kata, nasihat lagi kepada saya Rasulullah. Kata Nabi, jangan marah. Bagi nasihat lagi, ya Rasulullah, jangan marah. Ini orang pegang senjata, kalau marah salah satu daripada senjata itu boleh terbang. Makanya dinasihatkan jangan marah. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Kalau orang itu dibikin marah oleh syaitan, maka berlindunglah kepada Allah. Kata Allah dalam Quran, bermakna punca kemarahan daripada syaitan. Oleh hadza, dalam peristiwa zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi di hadapan Nabi ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu warḍah. Ada orang lelaki, dia ada masalah dengan Sayyidina Abu Bakar, so dia maki Sayyidina Abu Bakar. Dia maki.
Di hadapan Sayyidina Abu Bakar ada baginda Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar segan nak layan, hormat kepada Nabi, dia diam. Tapi geram juga. Pasal lelaki itu tak berhenti-berhenti dia maki. Nabi tersenyum. Tapi lama-lama makian tu, ialah namanya kita punya perasaan kan, kata-kata itu lebih tajam daripada pisau. Betulkah? Orang katakan hati ini kalau luka dengan kata-kata nak sembuh tu lama. Kalau kulit kena pisau luka sikit, pakai dia punya apa itu, tensoplas ke apa namanya itu, lepas tu dia menyatu balik dah. Tapi kalau hati sekian lama pun nampak muka, ingat dia punya silap dulu tu. Ya kan, kadang-kadang orang geram tu kan dengan orang lain, 7 turunan aku tak ampunkan kau. Apa pasal sampai 7 turunan tak diampunkan? Turunan tu salah apa kepada kamu? Sampai keturunannya tak mau diampunkan? Pasal apa punya? Pasal geram, emosi. Faham tak? Kalau lelaki tadi ketika dimaki oleh Sayyidina Abu Bakar ketika dimaki oleh lelaki itu, Nabi diam. Nabi nampak senyum. Lama-lama Sayyidina Abu Bakar pun tak tahan, balas balik. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman macam mana? Fala yahzunka qawluhum. Wahai Rasulullah Muhammad, apa yang mereka kata jangan bikin hati engkau sedih. Bermakna kata-kata itu pun boleh membawa kesedihan di dalam hati. Wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Kata Allah berfirman dalam surat Al-Muzammil, wahai Muhammad Rasulullah, sabar dengan apa yang mereka kata, karena kata-kata itu tajam. Kalau tidak, untuk apa Allah suruh Nabi untuk bersabar dengan kata-kata? Kalau sudah kata-kata masuk telinga, keluar, masuk telinga kanan, keluar kiri, tak masuk dalam hati, tak perlu nak sampai dikatakan demikian. Berapa ayat dalam Al-Quran Allah ingatkan dan hibur Nabi, jangan kau sedih dengan apa yang mereka kata. Dikatakan pendusta, dikatakan penyair, dikatakan bomoh, dikatakan gila, dikatakan pembawa dongeng, macam-macam. Faham tak? Jadi oleh sebab itu hati-hati dengan kata-kata. Mungkin satu kalimat melukai perasaan sepanjang hayat. Kalau tak boleh berkata yang baik, keep silent. Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau diam. Kalau dah keluar satu kata nak tarik balik itu tak boleh. Bukan macam kita letakkan dalam dalam WhatsApp, belum berlalu beberapa saat kita boleh delete semua, orang tak tahu apa kita kata. Dah keluar ni khalas, tak boleh nak tarik balik. Sayyidina Abu Bakar geram, lawan balik. Masa dilawan, Nabi bangkit, Nabi tinggalkan. Dikejar oleh Sayyidina Abu Bakar dan mengatakan, ya Rasulullah, kalau saya mengganggu, kenapa kamu tinggalkan majlis? Katanya, ya Abu Bakar, kamu tadi ketika diam, aku nampak malaikat bela engkau jawab kepada lelaki itu. Tapi ketika engkau jawab dalam keadaan marah juga, malaikat pergi, syaitan datang. Artinya apa? Peluang emas untuk syaitan kacau orang bila dia emosi. Bila dia emosi, cucuk, hantam lagi, tambah lagi, ayo lagi. Jadi kita jadi mainannya siapa? Syaitan. Pasal apa? Nak cari puas, marah je. Orang kalau marah dah, dia habiskan 100 kalimat tu, lega dah. Dapat lega je. Kalimat yang keluar menyakiti orang tu tak ada timbangan catatannya ke malaikat? Malaikat tak peduli ke dengan kalimat-kalimat itu? Berapa banyak orang yang terkorban dengan kalimat yang kita ucapkan? Kalau personal macam ni mungkin satu orang. Kalau dalam kita punya WhatsApp, kalau kita punya Facebook, berapa banyak orang akan sakit hati dengan kita punya kata-kata? Berapa dosa yang kita akan tanggung daripada orang semua yang terkesan dengan kata-kata? Kita tak ada pertimbangan ke kalau ada malaikat yang catat setiap kata yang kita lafazkan, kan? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tak ada satu lafaz kecuali malaikat catat, kan?
Allah yang cakap macam tu dalam Quran, bukan saya cakap. Faham tuan? Idan dalam hal ini melatih diri sebagai seorang guru, sebagai seorang cikgu, ataupun sebagai seorang apapun, setiap kita pun juga pendidik juga kepada kita punya ahli keluarga, memerlukan contoh yang banyak cara mendidiknya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faham tuan? Baginda Rasulullah di rumahnya, kemudian sedang berduduk bersama dengan Siti Aisyah. Kemudian datang isteri Nabi yang lain, namanya Siti Safiyah, ketuk pintu. Maka ketika didapati oleh Siti Aisyah kalau yang datang adalah Siti Safiyah, Siti Aisyah jealous, Siti Aisyah cemburu. Dia katakan, ya Rasulullah, apa kamu mahu daripada Safiyah tu? Dia tu begini dan begitu. Maksudnya dia tu pendek, maksudnya memberikan isyarat kalau tidak sesuai. Maka Nabi marah kepada Siti Aisyah. Katanya, kamu telah berkata satu kata yang kalau dicampur dengan air lautan, itu air lautan akan berubah dengan kata kamu tu. Satu kata je, dia itu begini, macam tu. Faham tu? Ditegur oleh Nabi, walaupun isteri yang teramat dicinta oleh Nabi, justru sayang tu yang ditegur oleh Nabi. Kalau tidak, resikonya akan tanggung yang berbuat. Faham dong? Idan jiwa pendidik sangat memerlukan kepada sirah Nabi Muhammad SAW, baik untuk mendidik diri sendiri atau mendidik orang lain. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kita sampai pukul 11.30. Ini adalah kelas pertama daripada buku Fiqh Sirah. Ada menjelaskan tentang objektif belajar sirah. Ada berapa poin tadi? Ada 5 poin. Minggu depan exam ya. Minggu depan exam. Saya buat soalan, nanti saya tanya satu-satu. Saja joking saja, tak ada apa. Kalau saya buat exam tak datang semua, nanti saya seorang di sini. Akhir barakallahu fikum. Ada yang mau tanya? Kalau tak ada, saya tutup. So kita akan bertemu pada pertemuan yang akan datang, insya-Allah. Moga-moga kelas sirah ini memberikan kepada kita suntikan semangat untuk memahami lebih dalam kepribadian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan semangat meneladani baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan pada hati dan jiwa kita untuk dapat mengawal emosi kita, mengawal lidah kita, mengawal tindakan kita, untuk kita menjadi seorang muslim dan muslimah, mukmin dan mukminah yang lebih baik sikapnya, tutur katanya, niatnya dan perbuatannya, sehingga kita termasuk orang yang betul-betul menjadikan baginda Rasulullah ikutan bagi kita, apapun status kita, apapun jawatan kita, dan apapun kedudukan kita, sehingga kita ini adalah menjadi sebab tersebarnya akhlak Nabi kepada sesiapapun kita berinteraksi, insyaallah ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha min nafsin la tashba' wa min da'watin la yastajabu laha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم